great. Mulgeri bana unatega kumanya wali tangani nigo tutari goska kuruga igase getuo gyoko gyose connect amachibu kurase bito au anene ase ebunke ya Nyaribari chache menye county ya Kisii niyo mnali tkolia lero ne ritkobono abachi amachibu agendrete wikiraniwa ase Jitaling Center au anene ase chibunge akarobono abakenya babete bawe sokya buri tkureigoro na wakachikura iroko bachora asinginche bakorire kobora amayose ko barachikura nawe gokorigereria amachibu ayo ubikiranu babere bakuralia abarwanirira ni nasekerugo kyobo chumbe ekarabona abakenya bagenderete ko kori ko ganyana inde eriyo ko igwambara byabarachi konyoro burayi gose obugwi ase ekerugo kyobo MC ekerugo kyobo governor ekerugo kyobo senator ekerugo kyobo gumandire ekerugo kyobo chumbe na bege ekerugo keria kyobo rayo bunene wese wikaboni gani go abitu au bigenderete ko rigereria amachibu ari aberega koretwa kurwase ebito anina se chinsemo che constituency namatego kumanya aiga sotoreni ngotorase bunke ya Nyaribari chache me county ya Kisii asebono ababusakuru asekyombe kyabachori nechimbebe IEBC bagenderete korigereria amachibu ari abere kago ikerana kurwase ebituo byonsi emyeye momeronke 5 na 3 ayo abere kago ikerana gaigago bose bagenderete korigereria amachibu ayo ikiranu eriyo gochya koralia buna mbarabia babere bakonyora ububwi ase ebirogo byoburayo bwiga ni hotoregega noyo minto Vincent Onyancha ekabane tagenderete ko bwateria yasobo ikiranu eriyo kumanya buna emerobiro nere yeye egenderete anina sense miyiga inyoroba una abari kibetwa mangana ya kurase geta sendika Ndizi TV mbabegete chikambi ase chibunge chonsi ase county berana ne county Nyamira ne county ya Kisii ekroba gendrete bono kubwatia emirobiro bwo ikirano kurase county ya Nyamira ntobwate job monkey uyo gendrete gotobwatira nara ya gendrete gokorekana ase bituo byoko yoneki yagose byo kurigerera amachibu yoko chori obonene bwo mako yoga nyoroba no ekaro amachibu yabereka gokorekana kurwase constituency gose abereka kurigerera kurwase semu constituency nigarachi wiki wa ase ebituo binene bye county awase amachibu ase kirogo kire kyobo governor kirogo kyobo senator na bige kirogo kyobo woman rep arachi kurigereriwa na kurariwa bene nyorobono akarateka kumanya buna twarorire abantu abange bare ase chinsemo au bagenderete ugochenga bagoteba buna abara igetego se bari bale gusira babere bakwenyorera ububuyi ase obochori biga kuri ndo mwanchi murigererie inyora buna amachibu ayega bagokwana damachibu abarabo banyene buka bataramanya alia bakunyago kagera kurengana na amachibu ari aberega kurwase bitu au kuri ndi nyora buna omweriyoye abara ya bakurwase gose abo bisakurwase kyombe kyo bachori ne chimbebe IEBC na bo bateri chibu ryo mweriyo ryokote babuna murai kyo berega kubwakero gokiyekeiga Vincent Onyancha buna toregega twabere tokorora noroche bune miro birega ndrete bado chilani wache chitambe chechi ballot box na yotena te una aba presiding officer kurwase semi gamba baba ko murunga ne bagoteba buna babere bakobutaga iga kurende buna iso kurigere ngo chimotugari umurobero ni bagendrete byana babusabari abekyombe kyo bachori ne chimbebe IEBC bagendrete koralia baba bu korwa gose na kya bakijikura gose na kichikura chire kurwase tuo byonsi anene biri birase ebunkeye ya Nyaribari chache me county ya Kisii nyoro mnatari igo kaiga uno murobero bagendrete ase chinsemo au ekarabono twa manyo ne county ya Kisii ne county ya Nyamira to bagendrete ko bwati bwikiranu abari kibaito ba mintomba kabegete chikambya ase chinsemo echo abo barachi gotumanya anene ekarabono emirobere yaberega koera yo kurigera machibu kurwase bitu au tomanya buna anene kirogo kyobo chumbe igani mo chumbe kyo rachikora constituency keye njo bwatara kwanirigero murobere yagendrete gaiga chinsechiga Munchumurigiro Ndizi TV bona kiratoka ntogosanga hasobwagare twachikurigiro lyagana tokorekana ase county ya Kisii asobwagare wono atiga turanyara tokorigereria kurwase chinsemo anda kiratokorigero ase kirogo kyobora iwense nyirobona ekirogo kyobora iwense nigo bona kende tokomusumu ngsomo no gotia sabange abasabange bagande tokobwatia somo kumanya ningo gati ya omurai bwekiama akia ODM anawaigo omurai bwekiama kia UDA nigo bona bonsi kilo muntu wato musasa sema ya utrabone ga akatunya kurigeria machibu aganda tokobwa toko chest chini omba chuburaga akira tokanye tobona ekyombe kirikyo bochodi ni chibu ya IEBC nsi ayo muriki aso munyakiro bwo ekyombe kyo flat mukatin nigo bona abereka batena machibu ali chimbo chubura chikonyora ego bakonyora se website yabo oyibona ere website ndebwensi mukanya ndebwensi agwatiri bagari yabyo konyara gosoro na konyara kurigeria chikurenga chia kirunse mukatenje cyabaye cywakwa na robone chimbo chubura ibona beranya reka nyumba yo burarige to kumenyera machibu gote ndakora ni gere magose ni gere mutu nyirabona bonsi go bakurusia machibu ayo asense meyemo andaka kolengana buna ko bayikira nagakora konyora egemo bayikire chimilioni 3 nyumba ndiyo burarige batata ko bachimilioni ibere igobona
yukore ngana una banyorra machibu ayuna kiyako gero monchu muri bono oroche aseti TV chingao osni bachibu chingao amachibu yatabwe kanyonsi igobono litangana kimangana ko manyomo rigero ndizi TV buna aina aragende tokolekana sichinsemecho nabo kubona wache hote ya buna abange twaroreba konyara kweboke bagendrete guchenga kabisa asogotora moko buna umuranige tobere gakobwa umuranige tobeire monchu muri amachibu ayonsero chiba konyara kogokera aina amachibu kolengana ne birengarira byabo kolemba sekembe kalicho bachori ne chimbe IBC ngo baganda toko barachikura asenchiri yabe nibona bono ka gastora se county ya Kisii aiga seme ya magaiga anochikura chigenda toko barwa lakini abako nyora abantu mbale tayari bachakire ko kabaganda toko rumuchinga na nyarebo bwire chikura ntoko toko nyarebo bwire chikura yakogera isikoligire magayi toga chi ndo chipa breakfast isikoligire chikura mbono chigenda toko barwa nyinge njire isiko ubona toko tana nyarebo bwire kubwata kana buna kure chichense nchira habarwa andake nonya bachente baganda tukorige batebena andake antwale ngasige ndo tukorana kichiarenge amachibu ayonsi ntoko tebo sina yeke no sina yobori mukorende lichibu lyo mwediri ebyabene urora rugone kombe kurikyobo choli ne chindwe na IBC andake ebarinyo sero ekere tokorigere ligo twarege chinsemo ao asoro bongo rwa Nyanza twari chinsemo nchire rutakoletebya chinsemo nchire rakoletebya korende ensemo ya Mount Kenya chinsemo nchire rakoletebya chinsemo nchire rutakoletebya bono abanda abarayi babere abo bare bono Raila Amolo Odinga urase kyama kya ODM abo igomurayi gwe kyama kya UDA William Samuel Ruto bonsi nigo baganda tokotoro mu nsomo nene asobo choriyo bagana ntona tabenga na antoka ndreko bwata sobo kana sobo ime ndikunya rakane kyo muri gero ndizi TV bo monitoringi tkaya mrete as obo chori gwensi tokwira na imeje county ya Kisii Everine ngonoroche buna nona se story bunge ya libali chate tokurigero ya sobo agali imeje county ya Kisii ebirogo mbiroro abantu bagambirete ko otwara umucyango kigima ajya kuburi muri gero ndizi TV na chinga kichiga okunya gusasokera nyarebo okorre biya andake mbiya togane nakoganya nakuyokura sekyo mukari cyo chori ni chindwe IBC nana kiba bekire meroberi yabo anene asokuralia mareba bera ababuyi ase obochoriyo bwo bwandete nabo litukolia kabere bekaro nchukura kiganda tukubara ambia muno Vincent Onyancha bana una kwabere bateba buna abantu nibo bagendrete wesokya gucenga kurende nere bya buna abakenya kuba batoreru eriyo baganye amachibu kurwase abo busakurwase kembeke bochori ne chimbebe IBC yakubara no bago cyekubwatuka amachibu yo moyo nyora buna chikule kigendrete kubarwa abesenji bituo byabere biwakachi kuranchi gendrete kubarwa rego bono machibu abe amaikirano gosabe ne tarabaga ko bwatukwa ekero bono abakenya agose abana inchi bagenda tukubwa ko abatoreru nego kumanya buri tanga ntwarore egatiye chi constituency ose chibunge ase county au wikabone ngababere bagukora mu barobo na koringo na usana ko ine kyama chibu abina na yakene na koralia abaru ase ekero kyobo chumbe akana te yobuna abaru bali bakuri ekero kyobo gada no spa bakuri ekero amachibi ekero kyobo gada na ekero kyobo bumandire na buri ekero kyobo senator yana mangana yabantu ba ase county level negoni bo machibu abagocha gosomwa nikyo kya IBC korwa se etalinye yemo yakera county ne county ya Kisii merobere ye nigagendera tase school ya Kisii National Polytechnic yes ase ama merobere yagendera ekero machibu ya rure gaiga na chiko irwa gari ase broge bitato ero goche kurarwa bene ekero no kuikira gaiga se tore na gaiga se bunge ya Nyaribari chache ekero kyo bochumbe na boigo ekero kyo MC ase chi ego chance chira se bunge ya Nyaribari chache no agoche kurarwa kurugaiga ekero bakodire kujarigere byonsi kurende bikabone ona naiko kumanya mutugari nkumi gwete abo busakuru asekyumbe kyo bachori ne chimbebe baganderete kubwatoka amachibu kubwatkana ne bituo biri babere bakonyora amachibu kurwase constituency ye nabo igo ekero bona ajwa ganderete igo na utokonyora kumanya muri gero ndizi TV buna andake ekero chikure kigenderete kubarwa buna bono asenseme ye tole konyora kwatani ngowe mu bikubwatkana bachikura kigenderete kubarwa na ende buna twara chikura wekira boni gestra baro nigo chiri chinyinga mono na nyine siko gari nkwarana chikura chesiko ne chinga mono chigati box para to papers is para to box ne chinga sera so ibona nini igobono nabonda tebe na kolengana buna toro chumu para no monene andake ise gotoke kana na aba MC bare bara rigo botuko bwarero andake igo bara rigo kerobo guchurukia kubata kana bakore ko bando chipakirenga kentambe
obana story ne kibuna nkubwa ditore nganejo kudara ko nyumuri yo Stephen ali yagendrete nabo igo ekero tukurigereria anene turarigereria imeje county ya Nyamira abaso mureketo jo mangi yagendrete kubwatya sobwagare nabo iko nyarekana ubune county ya Nyamira andake tramureke rumono kubwatya kana banyuriwe kubwato kama chibwayo abuna bono ntinkumanchi yale ngorona oyo ru mugabana be county ya Nyamira Musinyaribo andake nabare na sekero bekyo chinkumachi ya ntoka na Nyambati na bara so sekero bekyo ngobono ngati chinguma kurende tirane ko boikirano kurwa sekembe kirikyo bocori n'icyo IBC buna Nyambati gose oyo kurikiye karoge kyoso yo rumugabano we county Nyamira mo Musinyaribo kugera na sekero kinanda se entunide nyirabuna Nyaribo ni gaso tiri bagari yaye Nyagoshira John Obiero Nyagarama we bakawusro omwabwaya na gasobuna nigo Musinyaribo renge omukonyo Nyagarama yakera Nyagarama bakawusro omwabwaya ngerinde Musinyaribo gasoro akabunu umugabano we county yo yakera mo chortiyo kabero mubungo West Mugrango Jameson ndicho gesami ayibono bakubwatera nere abo igo barigetie keroge keiga gwetera sekiama kia UPA ase county ya Nyamira kurenda karto kurigereria gati ya machibu abenda kubwato kokurase chiward imeye county ya Nyamira igo yarokane buna abaraia bango saba MC bari babere bakurigia se kurase ticket ya UPM igo tokumanya kubuna abarokane ko babusi yake korenga naborane akorene ngana toganiti ekembekerikyo bochore n'echimbe IBC enyarwe konekia sobwa gatima kumenya murigero ndizitibuna nali yaganda tokolekana kurase county ya Nyamira kurendo murikiti nabo yakubwatia yu asenchira joboime Vincent nyeromna na tena aba ngumwanche mwaregeje omurigero byo riskoro yoko boli naki neke kunyarikana na wekaboniga aba bantu bande babere bakumanya buna umurwanirira getemero bere gago tangana ase kurende nakumanya buna litikoria rero mbaka nteka busanga n'uyo kurwanirira oyo moyo kurwanirira kyo bochumba singeyega oyo keranamo natema kuboli nigateba isukurigereria abagent yasikirege tuo ngebwate abagent kurwase umwana siasa yete ibobono abagent abakorengana n'amachiwa ari agendera tosomwa nabo busakurwase kyumbe kyo bocori n'ichimbebe IBC amachiwa yaganaro aba agent abaga bakurigereria babeke sabu eriamo banyakurigereria kurenda itari yaro amachibu yakogera na nawe kokumanye bitone binge bado bitugarete amachibu atarabaga go somwa kurwasa abo bisaba boigo isukurigerase bunge ya South Mugrango oyo romo jumbe bwenseme Yose Vanas Yosoro erebie kana kwa nagentaganyete igaganyete kyo bocori n'echimbe IBC batangase bene na Osoro ne robero mujumbe ase bunge ya South Mugrango andake Osoro ne iga aibwete andake no kagera kwaye kurwa sabagent bayamna tinsemo chiritwale ngana kwanya chikura chinyige kurende to kumanyenki IBC rarali gakora IBC ne rebwate final decision anera yoke kuralina nyarebe obero mu bwe gone ngana to kuburia baliya ababwatani babarai ao andake bali bali chinsemo ao bagendrete guchenga bagendrete kogoka mbago komo no baitania kerengo yakogera IBC enyene terare ningoro mu bwe natali goryoka chikura njira kora kobarwa bono ekero kyobo governor andake abande kurukiye county ya Kisibate amachaguna tangaine abande bate abasimbanero tangaine bono yatera kobose ne chiribere machaguna simba arate ningore ekero kyobo governor se county ya Kisi bono yaba kongukumanyana kaibarusha machibwaya ekero komanyete buna na ekero kyobo governor igoge ko ekero kyobo senator igoge ko na cementing ye county yore Gusi National Polytechnic agwa sotara kando kraboni ko watkana igaba obsabata tabakole ko ruwa sense meyega bakole ko tanga saba MCA bakole ko ralia andake baria bale abajumbe kuroba ko na sense mende tochiko ligereria na komanyana ningoyo asense meye kero kyobo governor ora chikora county ya Kisii na bone county ya Nyamira mo nchumuli kibone kero toga ndako kwatia nenjere yamo yoko nyara komanyana beranya kana chinkumanchiro ga ndato ko yuna nyara banatanga nyaba natanga urabona sekero kyobo governor mo nchumuli ligereria ndato komanyibuna namangana turabwote sobo imena sobo agare ko bwatkana buna chikura cyo kanchira koru kubarwa chikura mbaganda cyo kubara nonye kiri chikira sense meyega ni gobona abo busabali kura sekimbe kuri cyo bocori n'icyo IBC ana chiklagi ko bwatira na amo na bali batenete sema yo ko bara chikura baganda cyo bwatira na sobo amo na sobo imeri ko ne kibuna ngoma nyabali na ningo yo tanga ina sekero kipe asense mogete irwanya rutara machibwa yo tena ko bwatokera ko ikabunga evari egero bona tokulire monegero kireke bara yo bane ndabwe situ abere tuko kwanira mono umuraibe kama Claudia Muraila Odinga na boigo muraibe kama UDA Dr. William Samuel Ruto lakini korende nekere kurigererwa barabona buba batangaine ase nambenene asu barabwa banta bange babere bako babete bako bakira chikura korende kero bagendera to komina na igoro gali ntwarore umweke mina nigeti nibyo kenta ko nekiwa murayo yo magutangana korengana machibwa ari abirga we kase bitaseni byo boraria korende nararo murayo yo bye kama kia
kia Roots Party Professor George Wajakoya na boigo murayorwe kia makiagano party David Mwaure twabere tukurigereria ekere kurengani wa Mwaure na Wajakoya na mubwete ase ebitwe binge gose kurengana kurwase chisemo au Wajakoya na tangaine ekerewe na mubwete Mwaure ase chikura chekerengo gete omwete twabere tugusangana amanyi bari boto manya sasemo ya siasa bari batete koteba namba manyete namba isatu na namba inye egento batamanyete namba ya namba ibere omwete namba isatu Wajakoya kurengana ni chikura buna kirache barumo abamanyi bari ba siasa batubire namba isatu wikabe Wajakoya namba inye David Mwaura kakirorine namba ibere nera wabo mu cyambaga na tukubatikana ekora sikurigereria buna nashi yakote ya buri tangani ensemble ya Rift Valley astokagete buna nora irodinga batwa chikura chinyinga ase biteseni byonse asanale twanyora buna kuwasanale twanyora buna William Samuel Ruto abara chikura chinyinga sana anebune county ya Nyeri bune county ya Nyeri goto bantu kumanyana eliga wate koma ensemo Raila mwakorwa omokonyo Raila mwakorwa semeyo ngono twakagete buna ase county ya Nyeri Raila anyara chukura chinyinge kubwa Ruto ine korende igo ya bintu kyokumya nakere county ya Nyeri yubonere ensemo ya yere kubatikana omwataka rwa kurwa ensemo ejo twamakanyara buna Ruto ni kanyara chukura chinyinge kurwa ase county ya Nyeri igo bono ase kirwe kibore wense kunyara komanya ningo keri yose bakorakana nabo tokora buna bono ase county ya Kisumu Raila ni kanyara chukura ne chance kanyara 97 out of 100 97% kanyara chukura ne 300 abwazo se William Ruto anyara chine kianda choka korore ibona yakone kibuna obochori oboiga enchira abantu bagete chikura koikira bonto kunyara kumanya ego chinse mo jitoka gati narebe na tangane tonyero ni gabwire chinse mo jitoka te na Ruto na gotanga tana wabwire ngobono ni ngana turachikurigiria sogo ime goika tonyora amachibu kurose biteseni byonsi tena kumanya ningo bwene tasete na ningo baira sigete na rayo igono mancho murigerera bonekero gendrete kubwatyonsi nyero na nibo tubegete chikampiga iga antori boskano tore naye eyemasemo ero tobeto kubwatia kirege ntunage gukoraga igego krekana gaiga ase nabaigo ebitu aikero na kumanya buna abariki bande mabigete chikambia se chinsemo ero to kumanye na kimiroberie yo ekokorekana yonsi na kyobo chori bokorekana oika tumanye buna amachibu abeire gago somwa sentira yekene na nene obwasi okweri na rekero mu Kenya ndonsi asore asara bega guisanika no murayi gose oria no murayi oria beteka gochora ono beire gakorero bubu gose beire gakubwa nyine na Bakenya babeire bagusaba kwene kyabuna ne bagwake irumo obone bagwachore ko muntu oyo utache konyoro bubuyase obochori obega tubonera tikonya bosina bo obwento kwene kyo botereru eryo bune enchire ya moyo ko be ko murembe ase gati Abakenya boigo kero togotigara samangana rengetse no borendi no na sensemeze ro borendi go bogandrete sini go bori bwekerengo kigoro ndete ndakumanya ke igo buna bono gati abwatani abantu bare besokina chieko gotebye buna bono mupunge okibibiri Amos Kimunya niga bakagweso kibere na gote yabona ere bwanchira ni rokobu aboigo na chiko motigira oyo mubwatani kurwase kya makiria akia UDA na sobo chole bone bolese naboigo bono ntubwate omubunge ondara wa Jeremiah Kioni ndati yali babere bagweso kwate bono barubwanchira ni rokobwa kubwatikana enchira machiwa bare kubwatu ku chinsemecho bwanchira ndokubona chako kwate bono una Moses Kuria oyo kuriye kero kyo governor se county ya Kiambu niganero manyina so kwate bona kinje bono na ntira ni rokobu yakora korenga na machiwa ali abere ka gosoka na chinsemecho igaroche na andake takunyara kwira kiro geke igaba ndombale beso kino nkurugusiga ndombale beso kiri betangazire maisa modre bono nchire chikure ichi nikambwatsi nyarebe andakore nyarebe andake buna igure chinguma na rotoro babana ki nyarebe paka chikubwe kiro geke nikongati yali agende tokorekana ekara tokoligiro bochori oba sobwa gare na sobwa ime kigima ntoroche na ogona bochori andake asaba Kenya wakoliru asenjire takegero sembo kolekebo ekora ekara twaligirete ekara chikambeni chiarenge gokorwa ntwaroche Azimio 1 Kenya kuna yale ekara chikambeni chinsemo ntwaroche buna muraiwe kama kia UDA kwa sababu wa Kenya kwanza niga kolete kambeni na sana asense moja ya Mount Kenya naona bona nyanya rakure county ya Nyeri chikura chinyinge chinsemo nchira anyora chikura chinke sana kwa asense moja ya Mount Kenya ekora ngano buna Mount Kenya William Samuel Ruto niga akolete chikambeni chinyinge mono asense moja ya Mount Kenya kekora mate na Mount Kenya kumubwatia ndaka na bara bega kuira chikure chiga abo igonto bato kuligereria maiga yomo nyakiro bweko mbukurikyo bochone chimba ibisu wa flat mukati watiyabuna ngose kuwa kaisiko ubwaki bwechikura kekero kyo governor ase county ya Mombasa ne county ya Kakamega niko twakagerete buna omugo
bwa Azimio mwe tukonye rogo wako kwa nena sasa lakini konde imeyia county ya Mombasa igotonyera Azimio nega tukanya chukura chinyinga mono igontogote wana ogote ni gukogera kibo governor ase county ya Mombasa ndakango chikorete ogokea gwechukura ase omo bwa Azimio one Kenya igo ekingi ochikoreta muchando monene ndo chikure chigwikira boniga ntokonyara gotoni ngora chikomo murai yakora ne isogotaga ne nyarekana buna awikira bono una to kwa naiga omurai bwe kama kia UDA igo igoro gwatani bwa Kenya kwanza nero tangena sichukura kurende igite akobana nero chikomo murai yakora wana chinsemo chiri chikora chiabalirwe echinsemo chiri aitabire mono igo bono tokonya komanya igoro bono iganga chikura chi milioni sana na ibere chiabalirwe ndoterete yanga chikura chi milioni sana yakora abantu bagete igo marenga bakasana unaje kote buna na umenye ko komukirike wacho n'ikimba IBC igate abantu bari besobe tuwaka chikura so mutase omwabo chori umwaka bo chiriwe na marongere nebere nigo barenge 65.4% abantu besobe iga anga baki milioni 10 baki chikura besobe tuwaka kura abantu anabake ono nturamanyire na ase chiri buisi ase chi milioni 5 chikura chisitara baro chi milioni 5 ingikira hakorekana gatega yakwera ogotigana kuri batiganete Ruto na Odinga ni omubaro mokesana omwanche bulire libona ina lya to korekana sensemo ya siasa bunabona tugenda tukulire nyara bana siasa barabumba bete bagokora mbabigito mukyaso kwerigeria chikurase chinsemo batembe tasaba kunyara bono anogo chora kwaringase abana inchi kuligere bya mwembara iki abaiga babete bagochora barachi kugaletera amaunchurerio gose amagendero ibobono murayo byokobwa nero yo ochorwe nero rachikoreta amaunchurerio aina ali negatiare tugenderete gukubwatiria bono niyo tugenderete kubike kambi gaiga erio tokumanyina kie na rayaya agenderete gukorekana ekarabono turoche buna nuruburu digerete na chi ballot box maskarani gagenderete uchilari ndigo chire chintambeke gima ase abagent no baikaranse tegaiga nabo aba presiding officers bekombeke IBC baikaranse no buna turoche obo ababusa banyanyimbo ngo babitingeti oborendega kwene kyabuna ebinto byonsi byabere byokorekana senchira yo murembe abura buru chinde cyonsi gorwa chinga kechi buna amuro biro cyagetegaiga nabakingo sanga negati aba presiding officers baba kwene kyabuna meo chando gose bura buru chinde cyonsi tichira ene kiwano nya babere bakubuta osumuro biro yobere bokonyorwa gukorekana isigento baba bakubungale no kubuta segeka kurende ni babaine kyabuna bura buru chinde cyonsi kitaya chitinchira ene kiwa asenseme none nabo sakorwa se company eri yo murero w'ekinguru cy'umurero nabarabumba legaiga kwene kyabuna murero w'ekinguru cy'umurero nchiri koera senseme yega kwene kyabuna ayengo cyere gwikirania amachibwa amaya yo buronge nabo igogwasyoku ananasi chinsemo au ekero no munchumuligero gandete gotobwate gwetira Ndizi TV ni gotana to kumulekera sobo gadena sobo imekone kibuna ngo kumanyitira amangana ngite siasa na sobo chori bo mwaka bwikiri bubere na merongo ebere ne buri nche koko tobia abo litanganike gima ekutukulira county ya Kisii na bone county ya Nyamiro munchumuligero ya chukura una chigendrete go sobo na chigendrete kuborwa abo mu bwa Kenya kwanza na abo mu Azimio one Kenya bonsi ni bwata matunda bokolenga na buna bakorete chikambeni chebo ase orogongo orogusi ekerogo kyobo jumbe anase bunga ya Kitutu Masaba nawe ni bunga ya Burabu ngati birogo biganyerere sana na amenyi be county yuko nyakurigerera na ki ekero cyo korekana nyorono buna bono bunga ya Burabu menya county ya Nyamira oyo kabero mu jumbe Burabu ni gabete kabate bonere igaba gakora bunga ya Burabu chintundebere asebone erusiti kuri waseke minangiyo kuribya agate yabone gakuri ekero cyo gavana gwetrase kyama kyawe ipa oyibonore Ben Mumanyi ubone bunga ya Burabu umuntu orogo kigososo raso ni gakobo umuntu omogeni kigima andake utanya ko mubunga asege kubatakana buna bari bonse bakoboria abange babo mbanya koso asiburai babere bakobori siasa ubone county ya Nyamira ne gwate egekoryo kyo nimeye bunga ya Burabu ase county ya Nyamira ngati birogo biganyerere mono kagima nabo go onyore buna ase bunga ya West Mugirango oyo kabere omujumba asenga kiemo asentanga sensemejo eno are ngoboriare Steve mwaka ngoboriare Vincent mubunga ngoboriare ngono West bunga ya West Mugirango abuna bono to muswati riko kwa violate oyibono riko ligekero kyobo jumbe korwa ase bunga ya West Mugirango igeti godra se kyama kya ODM oyibo go gwete kagwe tigya na komotigera Rotas Mosoti komwachinguru ose nachikorukia ikrokia se kyama kya ODM ase bunga ya West Mugirango none to ntokoligere naki nonyama ya gajogo tigura na violate Rotas Mosoti na kiabere kago kora
ase bunge ya West Mugirango igobo yonto chikoligerera ase county ya Nyamira nyoramne inge bwate chibunke nye na kwabiro bateba ebunke ya Borabunyero ebunke ya West Mugirango ndo bwate ebunke ya North Mugirango iyo korawa na Shadra iyo korawa boniga ntumaitini ngora chikoira libagari anje ashinyamoko ndo bwate ebunke ya Kitutu Masaba iyo korawa na Shadra Kimose ntumaitini ngora chikoira libagari aya bonekero amachibwa rachkorariwa awase tokagerete buna asege kagetari gatambe kurubono amachibwa yo nachkorariwa na kurasa county ya Kisii nyoromna ni watu bwate chibunge kianda chonsi gobono abachumbi baganira ase county ya Kisii n'abachumbe kianda ntobwate bungeri ya Machoge Borabu ntobwate bungeri ya Machoge chache ntobwate Nyaribari Masaba Nyaribari chache yega ibase torebono Kitutu ntobwate bunge ya Kitutu chache South chache North ntobwate Bonchari nambe inyerone semo ya Bonchari abangani gobaga ntikubolia Bonchari ni ngora bukora umo jumbe Bonchari ningo torogali abantu bakoleka jijumbe bagotebana onchoke nkugambale abantu batebo opore nero koirana igobono ayonsi nechinkuma kolenda mangana ataraenekiwa ndichikowane kinaki ningoyira chikobo mujumbe kwa sensemeyo ekero kyobo governor se county ya Kisii ngati yege ntakibanyerere mwana kidima ekibanyerere ekyo cyo tukugira suben kando nechibunge gichonsi kolende imeye county ya Kisii nina kitwa chikumanya ningora chikobo mu governor ase county ya Kisii nyirobono mtu arobongo iga umugavana wa county ya Kisii James Ongwa na umera namo naba wakili bari barabachenti baraira elinde kurubuli na kibako enda chikura cha baba ase county ya Kisii nanye nabo twarolire asense meyega niko James Ongwa arase kyama gyago DM tonti kumanya igari gusiro mu bwate no DM asukurike kirogeke ose nigara asire UDA ubundo ntakukurikira gyakora ningane wente kurikira gwasoboine lakini kolende Ongwaye una butambe igara nsemo ya ODM kolenda sekero kyo governor se county ya Kisii ningo nesa wakati asobwa siole watebaninya kubwata koboko anene asobwa chorwe kyo governor imiye county ya Kisii kabone kurikira ku county ya Kisii nyoro yo kurikira kirogeke wetera se kyame kya ODM no simbarati yoro mu bungo da great not antubwate Ezekiel Macho kurwa se kyama kya UDA kwanza wa Kenya yes ndubwate Manson ndubwate Kristo bure Jubilee ndubwate Manson yongo kurwa se kyama kya Kenya National Congress na bantu tubwate ba kuande kirogeke kyo obo governor anena se county ya Kisii noni county ya Nyamira tutigiri magara se kirogeke obo governor Antoine Troche Amos Nyariboyo kubureka mekyo kirogeke wetera se kyama kya UPA uyo bete obeire buna umugavana tenenera magayo gusira kwaye John Nyagarama uyo bete ka gusira Nyaribobere ka ko bwaterera buna umugavana ase county yo kurende na akaranyora ali bagayo wesokya ucha kurwanira ubugavana wetera se kyama kya UPA kari no mukonyo ye Dr. James Ndicho gesami yubo kabere umubunge West Mugirango ase ngakeye munabe kontu bwate Ben Mumanyi uyo kuriye kirokyo ubugavana se county ya Meru wetera se kyama kirikya waipa ntubwate kyango yombasa uyibona tete kuchikirikiro gekyo agatenya yakubwatsi Ben Mumanyi pasobochorera ntubwate Nyambati uyo kuriye kiro Waltz Nyambati uyo kuriye kiro gati abanda bange abakuriye kiro kyo governor ase county ya Nyamira nikiro kyo bumindira kuna kiro kyo ngetigiri magara twarore na kurase county ya Kisii abanta bange yabo Donya Toto Teresa Bitutu egati abanda bange barumbe sogetie abo baminyogetie ke baminyokanete ke gima kurigereria buna nina kini ngora konyora obobui kurase county ya Nyamira ntubwate Dr. Emily Nyagarama ntubwate nabanda bange abo riberera abuna mbali bagendrete kuboria gose baba bakubori burogebyo ekero ntogendete kurigereria buna naki asekorengana na machibu no bachori buna bwabere bokorekana machibu ari abereka kurwase bituo ngora konyora obobui ase obachori buma kuyiga mancho murigereria nyoro buna bachori buma kuyiga bwabere bokuganyerwa segeke getambe abana siasa babete bawe soke umwako yiga na bange rwanira ebiro kurinda bona leli tibera ganyerere yeri bekikura kiyakiru wani ntogeti karete tibega kasa maboko yekyombe kyo bachori bechimbe IBC no barachi goto asyokeria buna amura ikyoyo bereka gutangana na inyora na umura yori orache nero yobono ntobwati ko bwa kondonsi nere tuachore osinera bakenya bachorire orachi gotora ase myaka 5 na boigo amatugo gose amatukandari busu nabo igo inyirabona ekira togendete kumurekira sobo imenago kwanera siasa cyo cyo mwako wechiwe na 2022 ekibono cyabere kigokorekana ayigige ndio getigarete noko barachikura ekira toko barachikura tuligereria sobo agare tumenye na ngiya korekande chikura chigendete ko cyo igo ego nturabo noko babatohereru ekira toganyete kandi go twakagerete na chikura ekinko ari kiyarengo ikira rero ase ebirogo byaba MCA ukyanda katwarore gutekirane
ukunyorwa ukirana umwikikura ase biteseni aho na kianda ake kiagere bintebi so kunyorwa kwa bere ko kolekana ngo ikabona asabona bano mwanche mugerera ni yotorete gutigera gaiga ero to bwatie meroberi ende torore na kiagenderete gukorekana sense miyiga na kyamachibu agenderete korariwa kubatikana nari abereka weka korwa sebitu au ane na sebunge nyari bari chache ero torore na kimura ikyo yobereka gutanga na sekerugo akyobo MCA korwa se chiwodi chonsi asebunge nyari bari chache nabo igo mura ikyo rachie konyora ubobui korwa se ebunge nyari bari chache eka bontora cyo kumanya onsi ne chibunge chonsi ase county ya Kisii nabo igo county ya Nyamira nyarabuna nabo kogendera ko ligerera Ndizi TV nabo gotubwata sense media ya online ase semo ya YouTube wetera Ndizi TV News no tore live gosobe gotubwata ase semo media ya Facebook wetera Ndizi TV News digital eri otogendera gusangana ya mange tubusaba skaren togendera gokubwatira mange ayo torache kogendera gukomanya na boigo mbi ya toro cyumurigirito iskali kegendrete eri wantukana koligereria andake aniki kegendrete ase semo ya isiko bunenchereye mojo kunyara kumanyana na ralia kegendrete isiko bono kore nyosero kubatikana buna kegendrete igo buno umurigirito oligerete igo totokosoka goika sense mo iskunyara gukomanya na ralia kegendrete igo bono buno kegendrete koligero monchu umurigiririo Ndizi TV igo no oligerete igo tora sense mo ya Kisii school abwase togendrete kumurekera subo gano sobo ime korengana abuna chikura kigendrete kweneki wasense minyira bono nilitukulia kabire ekero obochori bogendrete ayama ige chikure chiboko buli chikoigoro abono kigendrete kubarwa ase emaragobe yabone gonse no kubwatira sobo ime na gukumanyia na raria ya agendete okolekana kurose county ya Kisii asobochori buli chikolerero ibono ligerete monchu muligererio no sikoligereri sikoga iga chingati chikura abancheti balege iga kunyara kweneki abuna kerike okolekana asobo tukubwalero ndobe tugukumanyia senchira yobuime na raria ntokolekana igonga tichikura chira sense meje gaiga ni go gati ya bwatania na agent baganda tukone kono chikure chonsi kunyara kosowa chira sense meje anase bunge ya Nyaribari chache tinyara gukumanya sobo ime na sobo agare ekero bono togenda tukubwatia gwetira Ndizi TV ekero tugukumanya ase margoba ya bono tuskagenda gotubwate senchira ya mitando mwanchu muri gwetira Ndizi TV News digital semu ya Facebook na semu ya YouTube na bokotana buna Ndizi TV ekero tonto sanganaye ase margoba ya bono nyoro onsia ya ndobe tukubwatiria sobo ime na kone kina twakumanyire ari agenda gokolekana igokurwa asense meje ya Kisii school imeye county ya Kisii ekero mwanchu muri gereria ogendete kuligereria gaso kuligereria nseme gagotumia cameraman yane munagandete okumurekera mwanchu muri gereria aigabono ngati chikura igonoroche na irania nani geresko gaiga igogati chikura nchire ime chigendete kubora echik maga yukubarwa nerego chikone kya ningora chikura ligwa koba umurai kubwatakana ekero torachugukora umwanchu muri gereria osekero chonsi rabe chikone kyokura senseme inyirabono ekero barachugukora yonsi nali maga yatora chikumanya ningo birumubui abwase omobisa otenete ose returning officer Mark Mango kurwase bunge ya Nyaribari chache arachikora libene na kumaini ngobe irumubui ananase ekero kyobujumbe kurwase bunge yega ya Nyaribari chache magayo monchu muligiri bono ndotikogenda emase mogo ikagusi National Polytechnic awubona irabe talingene ye county abutara chikumanya na nalira bakogendera asense mya sobo ganzu chikubwati ya yega iribotara kumanya asenchira ere enkirano kurwense meyegemeje county ya Kisii entete kumwaligania bono asentunde yomhojo andake tochikokorera gabo nditokubatiria asowe imegenda kubata Ndizi TV litirene nchenkoro kwa Vincent Onyancha.